Kangen ke sini ni anak kok. Telepon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, kapan pulang? Kemarin anak-anak aja yang disuruh ke sini. Bapak kangen. Kapan pulang? Iya, tunggu aja. Sepian Bapak di sini. Ndak ada temen tidur. Pengen kita bersama, kita samaan kayak dulu lagi. Ayo pulang, Mak. Makanya tunggu aja. Besok saya pulang lagi sebentar. Rindu Bapak. Ya udah. Apa kalau Mama mau kerja, kerja dah dulu. Ada. Waalaikumsalam. Saya harus pulang. Angkaq dah nangis, Bapak. Aku kangen bibi menut ni anak. Wah, ada telepon. Wah. Ndeq lain ni. Angkaq aku dong, aku bingung ni, lo Abib jaga lain ni. Oh, anak ni mesaq ni, naraq anu ni hadir leq ni. Au. Padahal ite taq perencanaan ite ni, jaq lalo jok bale Pak Haji no. Gerah iya, lain memang malik, ite lon tuber. Ndeq, lalo jok bale Pak Haji no, sang-sang jok anak no malik, soal kan anak ni nges-nges iya. Tetu. Adeq belo Abib yo. Beng jemaq iya no, sisa-sisa tebeng. Ya, ada anak. Soalnya kedondon no. Mik ruen. Masih ke araq? Kedondon. Au, au. Au. Si meres ne, sanu no. Iya, tak lagu neke. Ah, neke tindang tangan neke. Itu ngombe tentang ni adeq tendaq tesiliq. Nyamar doang, tentang adeq mah bujok tuh. Enggak nyamar doang apa? Kudu nyamar lagu. Araq kereng itu. Neke itu mite kereng. Ante beketopong neke ante. Neke aku beketopong neke. Sang-sang sama rarung dengan Malaysia. Neke aku besongkok, neke aku. Oh, ngene taq, neke jadi dengan Malaysia. Ah, wah. Kamu endah jadi dengan Malaysia. Anggap bah kamu Upin, aku Ipin. Teh, tampak. Tuh jarjit laraq milu teh. Ah, dah. Awak kenapa? Golek juluq. Ngoneq ngopi, ngoneq teh laguq side sedih ni, beni. Ndeq araq sedam kopi, kan adeq lalo jok Jakarta, Upin. Ah, enggak. Ah, kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aro, ndeq napa tanda itu teh. Rujino sedoq di kelalah siq semet nengengat. Kangen senine geni melet ke begaleng ime, melet ke bar. Haji. Haji. Ndeq kedono. Oh, tebe ya, tedoq. Ante aku ternak kau. Wah, kan nangis biru lah. Dotan wah, Iwan Sili rubin. Tayar bewah dan ini wah. Nomor. Kudu kacamata nih, Juni. Bet, memang buka kacamata. Nu, baru. Oh, Sabtu tuh yang beli. Oh, meruan. Rombel deh, sili Pak Haji no. Dotan wah, engke. Dia banyak bagus-bagus angen, gitu. Ini ah, jaga. Ate, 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 ate. Ngumpul di bawah deh, keren. Leq Sabtu, apa leq Yudi temen beli nih? Sabtu. Sabtu apa Yudi pecuan? Yudi. Ah, arah. Gadu, bae, si beres. Teh, teh. Wih, terang pengengat kita. Tuh, Alfamart, tak kembali. Ah, iya, iya. Kembali jaga Pak Haji ini sambil mati jaga. Palang jaga. Teh, palang. Tidang ke ini, ke anu. Batik itu begitu. Assalamualaikum. Waji. Haji. Mopok ya, Pak Haji. Pak Haji. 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 Assalamualaikum. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, saya tu dari Malaysia, Pak Haji. Ya. Oh, dari Malaysia, ya? Ya. Saya tak bisa bahasa sini, Pak Haji. Kita nak duduk dulu. Duduk ni? Ya. Tak jatuh nanti ni? Ya. Aduh, aduh. Ada apa gerangan ke sini? Saya dengar cerita bahawa kebun nyawa Haji ni banyak buah. Ramai pengunjung sini, Haji, ya? Ya. Iya, rame pengunjung mau maling ini punya saya ini. Ini saya Pakai parang ini buat tetek nainya. Apa itu? Apa, Wak Haji, macam apa tu tetek nai tu? Ini saya penggal kepalanya. Oh, kakinya. Kalau maling-maling di sini makanya rame, tapi rame orang saya kejar. Oh, macam itu. Pak Haji sering kejar-kejar orang di sini. Iya. Kadang dia ke sini tu nyari anak saya kan. Putri saya dua, dia cantik-cantik semua. Mana anak Wak Haji sekarang? Dia udah ke Jakarta. Dah ke Jakarta anaknya. Nak macam apa kita di sini? Masa kita harus diam di sini? Masa kita lihat wajahnya doang? Pusing saya. Pablo, terang dodon meh, ante mele mesam dah oleh atas. Biar. Nu, anu, Tri, anu. Be ni. Ni kani. Mbe tau ni. Dekat tambah ni. Mbe ni nara be ni. Pete. Mbe jaya ni. Ni, ni, itian, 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 itian. Apa ni? Aduh. Ish. Nu apa nu ti? Gerah kita ini, bawa ke sini. Yo, ke sini. Tui, betul tu. Aduh, si bening lete. Enak. Aduh, ni burung muka don apa itu? Di sini kita di sini tu. Tak pulang tu. Oh. Iya, saq kena salam Pancasila rubin ya. Janji nanya. Wah, iya enggak saya Pak Haji no. Alih tinya aku nimproh. Turun, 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 turun. Alih itu tepale no. Ai, kena dateng, aduh, anaknya. Bet, main ngumpul kacamata. Baru. Oh, siapa tu yang beli? Oh, meruan. Dan seru pengingatan. Apa, apa? Gimana tu? Bisa pakai pantun kayak anu itu? Tak. Nah, yang dua tiga yang berlari. Ayo kita lari. Sekarang iya lah cerita. Dua tiga yang berlari. Ayo kita lari. Ini baik. Oh, aku lagi nyenang bunuh apa ya aku? Hello. Ketimbang momot meco leq bale, coba serean hidupan HP. Buka channel, apa buka channel? MK Lombok. Iya, panto salam buat teman-teman saq leq mbe. Leq Malaysia dan Arab Saudi, jaga kesehatan. Nah, terutama leq Malaysia. Kak Tuan Marwi. Dan sama pokoknya intinya dari teman Malaysia, teman Arab Saudi, jaga kesehatan. Iya. Tetap stay tune nonton MK Lombok untuk menghibur teman-teman di luar sana. Iya. Khusus buat kakak saya yang ada di Malaysia, mohon jaga kesehatannya ya, biar kita yang di rumah sekeluarga nggak terlalu khawatir sama kesehatannya. Ingat ya, jaga kesehatannya. Salam juga dari teman Bali, Jawa, dan khususnya Bima Dompu juga. Bagikan video ini ya. Karena kita di sini juga berkolaborasi dari berbagai daerah, tapi kita dari Sekotong Tengah. Iya. Oke. Jadi, Pak, salam-salam dulu, Pak. Salam-salam untuk keluarga saq leq Malaysia, endah leq anu, batur-batur bale, langan Longlongan. Salam saya dari Longlongan, sehat selalu semuanya. Saya Bang Emet. Nah, saya David Walter. Saya Pablo. Pablo Yogi. Yogi. Ini dia Yogi Pablo, Pablo ya. Iya. Saya Oci. Saya Jeffrey. Saya Karisma. Saya Ari. Jangan lupa, jangan lupa like, share, dan subscribe. Sengaq langan masih belo gati. Cita-cita masa depan sangka.